أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا، ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين. وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Цунна тӀаьхьа лекха волчу АллахӀа боху: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. Баккъалла а, АллахӀо и кхоллар, и стигланаш, латта, уьш кхолларехь, واختلاف الليل والنهار, дей-буси хийцадаларехь, оцу стигланаш, лаьттанаш кхолла-кхоллан цу юкъахь АллахӀо кхоьллина долу тайп-тайпана цхьа инзаре тамашийна халкъанаш ду-кх хӀокху дуьнен чохь. И шадерш церан кхолларехь а, дей-буси хийцадаларехь а, оцу дей-буьйсаш цара хийцалучу хенахь, цара мел тайп-тайпана хӀуманаш дахь вайна. Дахар дахь цара, валар дахь, цхьацца болу нах дуьнен чу бовла, цхьацца болу нах ле, цхьацца болу нехан са мукъадолу, цхьацца болчу хенахь сингаттаме хуьлу, цкъа са мукъадалар хуьлу, цкъа сингаттам хуьлу, цкъа вехаш хуьлу, дуьнен хьал тало, юха къело. Иштта тайп-тайпана хӀуманаш хийцало-кх оцу дей-буьйса хийцалуш цу юкъехь. والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس. Иштта хи чохь лелаш долу и хӀурда кеманаш, цара нахана пайда бахьаш долу хӀума дахь-кх оцу хӀурда кеманаш тӀехь. Наха цу тӀехь юургехь, дӀасакхоьхьу, мергехь, тӀейухуш, я йохка ца лелайо цара. Кхидолу а нахана хьашт мел долу, оьшуш мел долу хӀуманаш яхь-кх оцу хӀурда кеманаш тӀехь, хи тӀехь лелаш долу. Оцу хӀурда кеманаш цу тӀехь хуьлуш долу оцу балхах, وما أنزل الله من السماء من ماء. АллахӀа стигалара достуш долу и хи, оцу хих а, и хи доссар бахьана долуш, فأحيا به الأرض بعد موتها, дакъаделла долу и латта денло-кх и стигалара хи а дохий. ТӀаккха цу чуьра дӀайийна йолу хӀуманаш ара йолу-кх, стоьмаш хьалабовлу-кх, диттанаш хьаладовлу-кх, буц хьалайолу-кх. بعد موتها. وبث فيها من كل دابة, иштта хи а дохий. Оцу латта тӀехула, и латта самсаделлачул тӀаьхьа, денделлачул тӀаьхьа цу чухула, оцу латта тӀехула АллахӀа яржуш йолу и са долу хӀуманаш, акхарой, мотт ца хууш хьайбанаш, тайп-тайпана хӀуманаш яржа-кх цу тӀе, латта тӀехь яржар. وتصريف الرياح, АллахӀа и маханаш дӀасахьежабар, цхьана агӀор, вукху агӀор, тайп-тайпана, чӀогӀа хьокху мох. والسحاب المسخر. Иштта долу и марханаш АллахӀа шаьш йина йолу, оцу стигалний латтана юкъахь шаьш хӀиттийна йолу. Ша долу вай хьагуш долу и аяташ, и тайп-тайпана долу, и тамашийна хӀуманаш вай мел дийцина долу. لآيات لقوم يعقلون. Ма билггал долу аяташ ду уьш хьекъал деш болу къоман, хьекъал деш болу нахана. И аяташ ду хьуна билггал АллахӀ цхьаъ хилар гойту хьуна цо, ша долу массо а и лелош волу верг АллахӀ хилар гойту хьуна цо. АллахӀа оцу аяташах бух бу хьуна, билгалонаш ю хьуна, далилаш ду хьуна, и далилашах кхета хьекъал долчу нахана. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Оккхал долу и аяташ АллахӀа шена гайтинчул тӀаьхьа, шена гуш доллушехь, адамашех цхьа нах хуьлу-кх АллахӀца накъост веш, АллахӀца кхиболу шайн делий лоцуш, уьш АллахӀца нисбеш. И шаьш лаьцна болу и харц делий царна безар беза-кх АллахӀ ма-веззара. АллахӀ вуй хаьа царна. АллахӀ воцчу кхиболу кхин а делаш ло царна. И дела а беза царна АллахӀ ма-веззара. والذين آمنوا أشد حبا لله. Амма ийман диллина болчу нахана буй, нах буй, царна АллахӀ дукха веза хьуна, оцу нахана, галбевлла болчу нахана и харц делий безачул а дукха веза хьуна царна. ХӀунда беза царна иза? ХӀунда аьлча цара АллахӀна ширк ца до дела. АллахӀна цхьаьнниг бен Ӏибадат цара ца до дела. Царна АллахӀ веза дела, холчу шаьш аттачу хьолехь далахь а, холчу хьолехь далахь а. Амма и керста наха царна шайн делий беза шаьш аттачу хьолехь долчу хенахь. Амма шаьш холчу хьоле кхаьччу хенахь цара кхайкхам ца бо, АллахӀиг бен ца кхойкху цара. ولو يرى الذين ظلموا. Царна гинахьара, оцу зуламхошна, оцу шайн догӀмашна зулам дина болчу нахана, АллахӀца цара ширк дарций, хӀун бахьана долуш дина цара зулам? Зуламхой хӀунда аьлла цара АллахӀ, царах АллахӀ, хӀунда аьлча цара зулам дина шаьш шайн АллахӀца цара ширк дарций. Цара АллахӀа ма де бохуш хилла долу, хьарам яьлла долу хӀуманаш цара леладар бахьана долуш шайн зулам дина, шайн догӀмашна зулам дина болчу зуламхошна царна гинахьара. يرون العذاب, царна Ӏазап гинахьара, гина далахьара. Шайн хьал царна гинахьара, эхартахь шайна Ӏазап дечу хенахь, шаьш Ӏазап Ӏовшучу хенахь, и шайн хьал царна гина далахьара, царна хуур дара хьуна, тӀаккха боху. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا. Царна хуур дара хьуна, и ницкъ, ша болу ницкъ шегахь берг АллахӀе бен воций. وأن الله شديد العذاب. АллахӀ Ӏазап чӀогӀа долуш вуй, лазаме долуш вуй, хуур дара хьуна царна тӀаккха. Царна ца го, цундела царна ца хаьа, амма царна гур ду. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا. Иза маца хир ду аьлча, иза хир ду хьуна, и хьалха болу хилла болу нах барий, нах шайна тӀаьхьа берзаш хилла болу, гӀийла нах, хьекъалш кӀезиг долу нах шайна тӀаьхьа берзаш, хьалха баьхна хилла болу и наха, уьш гена болчу хенахь, уьш дӀакъаьстинчу хенахь, шайна тӀаьхьа баьхкина болу, шайна тӀаьхьа безна болчу наха уьш дӀакъаьстинчу хенахьа, ХӀунда аьлча, хӀунда къаьстар бу уьш? إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب. Ӏазап царна гинчу хенахь, къематдийнахь болу баланаш, халонаш шайна гинчу хенахь, тӀаккха уьш дӀакъаьстар бу. وتقطعت بهم كل الأسباب. ТӀаккха вуьйр боху. وتقطعت بهم الأسباب. И къематдийнахь и баланаш, халонаш ган а гина, кӀелхьара, оцу Ӏазапах кӀелхьара бовла цхьа а некъ царна ца бисинчу хенахь, цара дог диллинчу хенахь кӀелхьара бовлар, оцу хенахь уьш тӀаккха кхетар бу оцу нахана. ТӀаккха уьш дӀакъаьстар бу шайн тӀаьхьабевллачу кхин болчу нахах. وقال الذين اتبعوا, тӀаккха эр ду оцу тӀаьхьабаьзна хилла болу, оцу мискачу наха, гӀийлачу наха, оцу хьалабевллачарна тӀаьхьабаьзна хилла болчара эр ду: لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم. О дуьнен чу цӀа юхадахка йиш хилла дара тхан, ма гена довр дара тхо, ма дӀакъаьстар дара тхо оцу тхайна хьалабевллачарах, كما تبرؤوا منا, уьш хӀинца тхох дӀа ма къастара. ХӀинца и бала тӀебеанчу хенахь дӀакъаьсташ бу уьш. Дуьнен чохь-м шаьш къаьхьа дийр ду, шаьш хьаладевлла ду, шаьш дуьйцург бен дан а дац бохуш нах, Ӏехош хилла болу и нах, АллахӀца ширк даре кхуьйсуш нах, галбохуш нах, Делан дин тӀера хилла болу нах, къематдийнахь и Ӏазап хьагинчул гена бевр бу уьш. Уьш гена боцчу хенахь тӀаккха эр долуш ду, бусалба, царна тӀаьхьабаьзна болу гӀийлачу наха эр долуш ду иза. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم. Иштта АллахӀо тӀаккха АллахӀа хӀун гойтуш ду царна иза? Иштта АллахӀо шайн эхартахь царна хир долу и Ӏазап царна ган ма гайтара, иштта царна АллахӀа гойтур ду царна, царна тӀаьхьабазар бахьана церан чаккхе муха хилла. И тӀаьхьа царна тӀаьхьа уьш, оцу хьалабевллачарна уьш тӀаьхьабазар, цуьнан ирча чаккхе, ирча бекхам йолу, бекхам хир болуш йолу чаккхе муха хир ю, гойтур ю царна АллахӀо. Оцу галбовларехь, оцу шайн хьалабевллачарна уьш тӀаьхьабазар бахьана. ХӀун гойтур ю царна? Царна цунах уьш дохко бевр болуш, царна цунах сингаттам хир болуш. Амма وما هم بخارجين من النار. Амма цӀарах чуьра, жоьжахати чуьра АллахӀо уьш хьалабовлуьйтур болуш бац. Массо а хенахь хир болуш бу уьш цу чохь. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. ХӀай нах, оцу латта тӀехь мел йолу, дика мел йолу хӀума, аша яийша шуна хьанал йолу хӀума, аша яьккхина йолу хӀума хьанал рицкъан царна яьккхина йолуш, ша яа мегаш йолуш, дика а йолуш, цӀена а йолуш йолу хӀума юй, боьха йоцуш йолу хӀума. Иза йоийла аша баха. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Оцу шайтӀан гӀулчашна тӀехь ма дазалаш. Оцу шайтӀан ирча белхаш, цо деш долу васвасашна, цо вон мел хьоьхуш долу хӀуманна тӀехь ма дазалаш. إنه لكم عدو مبين. И баккъал ма ву шу иза, шайтӀа шу билгал волу шу мостагӀа ву шуна. Хьекъале ма дац, билгал волу, хьайна хьуна зен дан лууш волу мостагӀчунна тӀехь ваза хьекъале хир ма дац. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء, баккъала а цо хьоьху шуна, шуна шайтӀано вон мел дерг хьоьху шуна, боьха мел дерг, къа мел дерг, Ӏесал мел хуьлуш, Ӏесал шен чохь мел долу хӀума ду шуна цо хьехаш долу, боьха ирча мел долу хӀума хьоьхуш ду шуна и шайтӀа. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Иштта цунна лаьа ван аша АллахӀана тӀехь доцург шайгахь Ӏилма а доцуш харцо кхолла лаьа шуна царна. Ӏакъидангахь хуьлийла, Делан шариӀатехь хуьлийла иза, АллахӀо ва даийтина доцуш, АллахӀо цхьа а бух боссийна доцуш, шайга АллахӀо, пайхамар дийцина доцуш долу хӀума, и шайгара аша и хӀума тӀекхолла лаьа шуна царна, доккха къа долу дела иза. ХӀунда аьлча и болх лелочу дин бехло дела, галдолу нах галбовлу дела. Иштта лаьа шуна шайтӀан. ТӀаккха аяташкахь болу пайда, дуьххьара пайда, АллахӀо и кхоьллина йолу, и латтахь дуккха кхоьллина хӀуманаш, уьш дуккха АллахӀа даийтина долу вайн гойтуш долу аяташ, цара массара а вайн гойту АллахӀ веза сийлахь хилар гойту вайн цара. Оккхул а сийлахь долу АллахӀа кхоьллина долу хӀуманаш, и аяташ, и билгалонаш, уьш оццул даккхий хилча, онда хилча уьш, и кхоьллина волу АллахӀ мел чӀогӀа сийлахь веза хила веза. Мел чӀогӀа ницкъ хила беза цунна, ша долу кхоьллина волу. ТӀаккха вайна гойту цо шена Ӏибадат хьакъ дерг АллахӀ бен ца хилар гойту вайна. Амма оцунах кхетар вац хьекъал долуш, хьекъал дерг бен. ВаллахӀи, ма аьлла: «لآيات لقوم يعقلون». Оцу ша мел хьахийна долу аяташ, оцу и кхоьллина долуш ша хӀуманаш аяташ дай буьйсий хийцадалар, хи чохь и хӀурдкема лелар шен чохь тайп-тайпана пайданаш бахьаш. Стигалара АллахӀа хи доссадарца и делла долу, дакъаделла долу латта дендеш, иза цунца стоьмаш хьалабовлуьйтуш, лаьтта тӀехула и са долу хӀуманаш, чохь са долу и мотт совгӀуш хьайбанаш, акхаройш лоьлуьйтуш волу, яржуш волу, стигалахь марханаш йина волу АллахӀ, стигаланний латтана юккъехь марханаш йина волу АллахӀ. И ша дерг ша и дин, и аяташ ша, цара ша кхоьллина долу оцу хӀуманашех аяташ ду хьуна, «لقوم يعقلون», хьекъал долу болчу нахана, цигахь дуккха аяташ ду хьуна цунах боху. Имма хьекъал долу стагана бен, цо бен ойла йийр яц, иза бен кхетар вац, яккхий билгалонаш ю. Амма шолгӀа пайда, АллахӀага дилла ма-деззара ийман диллина болу наха, уьш ийман муъмин наха, уьш АллахӀа веза ма-веззара АллахӀ везаш берш и ийман диллина болу нах бу. Церан АллахӀ болу безам, иза баккъал болу безам бу. ХӀунда аьлча уьш АллахӀ муьтӀахь хуьлу муьлххачу хьолехь а, хало, шаьш халчу хьолехь делахь а, вочу хьолехь делахь а, АллахӀ царна цкъа а цара ширка ца до, цуьнца накъост ца во цара. ТӀаккха кхозлагӀа пайда, къематдийнахь массо а бахьанаш дӀахедар долуш ду. ТӀаккха массо а стага шен доттагӀчунна дӀахедар волуш ву. Амма дуьсан дерг хӀун ду? Делан дуьхьа, цӀена Делан дуьхьа лелийнарг бен цхьа а дуьсур долуш дац. Цундела оха аяташо хӀун гойтур вайн? «إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا» боху шайн нах хьалабевлла хила иш. И гӀийла нах шайн тӀаьхьабезаш хила болу нах царах дӀахедар бу, уьш дӀатосур бу цара, боху. Амма Делан дуьхьа далла, Делан дуьхьа гергарло иза хедаш дац. Цара лелош долу гергарло Делан дуьхьа ца хилла, иза харц хӀуманна тӀехь, батӀилан тӀехь, галдаьлла хӀуманна тӀехь, АллахӀна Ӏеса хуьлуьйтуш долу хӀуманна тӀехь хилла церан. И санна долу гергарло шадерг хедар долуш ду къематдийнахь. ТӀаккха боьалгӀа болу пайда, АллахӀан гергахь цхьа а бехказло хир яц, ша тӀаьхьаваьзна волу стагана, нах галбохуш болу и куфран коьртош дац, царна тӀаьхьа хьо ваьзча хьо бехказло хир яц. Шен хьекъал дӀа а къовла, АллахӀа хьуна хьекъал ма делла, и хьекъал дӀа а къовлина хьо, хьан хьекъал кхечунна ахь дӀа хӀун луш ду? Хьайн фитрат царна АллахӀа хьо кхуллучу хенахь бусалба дин тӀехь хьо кхоьллина вара, амма АллахӀа хьайна делла долу хьекъал, хьайна елла йолу и цӀена фитрат хьуна чу йиллина йолу лард ю АллахӀа, и цӀена йолу, АллахӀ цхьаъ хилар гойтуш, АллахӀ бен цхьаьна бен Ӏибадат дан ца дезар гойтуш. Ша стигланаш, лаьттан кхоьллинарг АллахӀ бен ца хилар, и рицкъ луш верг АллахӀ бен ца хилар, хьан массо а гӀуллакх хьоьжуш верг АллахӀ бен ца хилар, хьуна хоуьйтуш АллахӀа хьуна чу йиллина лард ю. И шайга Ӏаддитан, хӀун ца бууш волу нахана, галбевлла бууш волу нахана тӀаьхьа а ваьзна, хьан хьекъал дӀа а хьулдина, хьо лелча хьуна бехказло хир яц АллахӀан гергахь, хӀунда аьлча вукхара аьлла ма аьлла: «لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا». Цхьа тхуна дуьнен чу юха дан йиш елара тхан, ма тӀаьхьа дезар дацара тхо, ма дӀатосур бара оха уьш. ТӀаккха АллахӀа кхин цӀе чекхдолуш аятехь боху: «وما هم بخارجين من النار». И цара бахара уьш жоьжахати чу хьалабохур болуш бац цунна аьлла. Иштта хьуна бехказло хир яц хьо цу нахана тӀаьхьавазар. ПхоьалгӀа болу пайда, АллахӀе Цо шен халкъана бина къинхетамех, баккхий къинхетамех боккха ма бу. ХӀунда аьлча Цо царна оцу латтахь мел долу хӀума царна дина Цо. Иза оцу латтахь долу цӀена мел долу хӀума хьанал дина Цо. ТӀаккха АллахӀан къинхетам боккха хилар гойту Цо шен халкъе царна. ТӀаккха волчу АллахӀа вай дойла АллахӀа дисина долу аяташ, АллахӀа вайна гойтуш йолу билгалонаш, АллахӀа кхоьллина долу даккхий хӀуманашех пайда оьцуш, ойла йойтуш хуьлийла, ойла еш хуьлийтийла вай. Оцу аяташ, оцара вай дуьгийла АллахӀна цхьаьна Ӏибадат даре тӀе. Оцу АллахӀан дин тӀехь дазар, оцу АллахӀа хьанал динарг хьанал дар, хьарам динарг хьарам дар. Даккхийлочу АллахӀа лардойла вай, галбевлла, тилбевлла нах, тилуш болу нах, АллахӀна Ӏеса хиларе кхуьйсуш, керстанал дар, керст хиларе кхуьйсуш, керстанал дар хиларе кхуьйсуш болу нахана тӀаьхьадазарех Дала лардойла вай, и нахах вайн, и нах вайх гена а бохийла. АллахӀа оцу дуьнен чохь хьанал динарг, хьанал дина хьаоьцийла иза, и мерза, иза хьанал цӀена АллахӀа кхоьллина болу, и стоьмаш оцу дуьнен чохь мел кхоьллина ду хьанал рицкъанаха, цунах пайда оьцуш хуьлийла вай, хьарамчунах гена долуш хуьлийла вай. Оцу шайтӀанах Ӏеха а ма дойла, шайтӀано вайна туьйсуш болу, и цо деш долу васвасаш, цо вай Ӏехадара, цунна хьоьхуш долу, леррехь цо хьоьхуш мел вочу хӀуманаха лардалар лойла вайна АллахӀо, цунна Ӏехадаларех АллахӀо лардойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.